Tehnoloogia tormiline areng pole viimastel aastakümnetel muutnud üksnes seda, kuidas me omavahel suhtleme ja infot hangime, vaid ka seda, kuidas me loeme. Nii ongi, et mõne kliki ja paari minutiga saame enda jaoks loetavaks teha raamatu, mis on kirjutatud tuhandete kilomeetrite kaugusel või lausa sadu aastaid tagasi. Tänu digiteerimisele saab üha rohkem teoseid kättesaadavaks kõigile huvilistele. Eriti aga neile, kellele on siiani ligipääs tavatekstidele olnud keeruline. Digiteeritud paberraamatud avavad ukse raamatumaailma nii vaegnägijatele kui liikumisraskustega inimestele ning võimaldavad nendel inimestel, kes elavad kodumaast kaugel, lugeda emakeelset kirjandust ka siis, kus iganes nad viibivad. Otse loomulikult teeb see rõõmu ka autoritele, kelle teosed jõuavad nii laiema publikuni. Samas tuleb digiteerimisel arvestada, et isegi kui tehnoloogia seda lubaks, ei saame kõiki neid raamatuid, mis siin riiulitel on, vabalt internetis jagada. Seda kas või autori ja kirjastusõiguste pärast. Aga kuidas siis teha nii, et võimalikult palju raamatuid saaks kättesaadavaks võimalikult paljudele lugejatele? Ühest sellisest algatusest just nüüd räägimegi. Eesti Rahvusraamatukogu osales koos Tartu Ülikooli raamatukogu ja 13 teise Euroopa partneriga Euroopa Liidu programmi Loov Euroopa kaasrahastatud projektis EOTopen, kus lugejate ettepanekul digiteeriti kodumaist trükipärandit, mis tehti digitaalarhiivide vahendusel tasuta kättesaadavaks. Projekti tulemusena digiteeriti Euroopa riikides 5 aasta jooksul veebis lugemiseks 15 000 20. ja 21. sajandil ilmunud teost. Neist ligikaudu 2000 Eestis, Rahvusraamatukogu ja Tartu Ülikooli raamatukogu poolt. Kõiki neid raamatuid saab näha ühises üle-euroopalises portaalis, aga ka osalenud raamatukogude enda digitaalarhiivides. Eestis on selleks Eesti Rahvusraamatukogu digitaalarhiiv DIGAR, mis uueneb 2025. aastal. Järgnevalt heidame pilgu raamatute digiteerimise teekonnale, alates autoriõiguste hankimisest kuni tehnilise teostuseni. Teoste digiteerimisest lugemisrõõmuni. Raamatukoguna on meil muidugi suur soov oma riiulitel olevaid teoseid digitaalarhiivide kaudu lugejatele tasuta avada. Digiteerimiseks sobivate raamatute valiku esimeseks kriteeriumiks on kindlasti nende kultuuri ja ajalooline väärtus, aga teiseks kindlasti ka lugejate huvi. Ja seepärast me pöördusimegi oma kasutajate poole, et neilt ettepanekuid koguda. Me oleme digiteerinud palju teatmeteoseid, kultuuriloolisi, ajalooraamatuid, elulugusid, mälestusi. On ka palju tuntud Eesti kirjanike teoseid. Nende hulgas näiteks ka 1980. lõpus või 90. alguses ilmunud luulet ja ilukirjandust, milleni inimesed keerulistel ülemineku aegadel sageli ei jõudnud. Pärast raamatute väljavalimist hakati tegelema teoste õiguste saamisega. See on keeruline ja mis seal salata tihti peale ka aeganõudev etapp, mille käigus Rahvusraamatukogu töögrupid kaardistasid erinevate teoste õigusliku olukorra, et kellele siis õigupoolest need autoriõigused kuuluvad. Ning seejärel nad kontakteerusid autorite ja autoriõiguste omanikega. Aga mida autorid ise oma teoste digiteerimisest ja tasuta jagamisest arvasid? Kohe kuuleme. Täna räägime sellest, kuidas raamatuid digiteeritakse. Tehakse kõigile kättesaadavaks kas või interneti avarustes. Missugune on teie suhtumine raamatute digiteerimisse? Raamatuid digiteerituna lugenud ma veel ei ole. Küll aga olen otsinud väljaandeid näiteks Sirbi ja Vasara ja isegi ka Loomingut ja paljusid perioodika väljaandeid. Kas te mäletate ka seda hetke, kui Rahvusraamatukogu pöördus teie poole sooviga siis teie teoseid digiteerida? Oli üllatuseks, kui raamatukogust sain kirja, et mõned minu raamatud läheksid digiteerimisele, et kas ma olen nõus. Ja muidugi olin ma nõus, sest tegu oli veel, need raamatud olid ka ära mainitud. Need olid siis siin see
ei nime ei hinda. Ainus kangelastegu on naeratus, see ilmus natukene enne. Ja kolmas oli lasteraamat Põrsas pamp. Ma olin väga rõõmus, et see valik oli nii tehtud, et sellel raskel ülemineku ajal ühest küljest oli see nii rõõmuaeg, et nüüd me saame kirjutada, keegi ei valva, keegi ei viska ingleid ega jumalaid lasteraamatutest välja ja ei pea siin tsensuur ei pea näppu raamatu vahel, aga teisest küljest jälle kõik osutus väga kalliks kogu see tegemine ja just, et need raamatud, mida mul tõesti on üks ainuke, see sama ma mõtlen, et kui see ära kaoks, siis ei oleks või seda enam, see oli nii. Mul oli väga hea meel. Kui me vaatame sellist suuremat pilti, mis rolli võiks mängida nüüd Eesti kultuuriloos ja kirjanduse loos see, et meil on teosed, Eesti kirjanike teosed digiteeritud? Ma arvan, et see on väga oluline. Kuidas teie suhtute raamatute ja oma teoste digiteerimisse? Minu mõelest on see väga hea võimalus. Kas meenub see ka, kui Rahvusraamatukogu pöördus teie poole sooviga, et teie teos saab ole üksi digiteerida? Ja ma sain kirja ja vastasin õige pea, et mul on hea meel selle üle. Et see raamat väga palju tähelepanu ei pälvinud, aga võib-olla leidub kuskil lugejaid, kes leiavad just nimelt tänu digivariandile kontakti mõne jutuga, mõne looga. Kas kirjanikule on siin otsest kasu ka ja kuidas seda kasu nüüd laiemalt lahti mõtestada, mis seisneb raamatute digiteerimises? Ma ei ole osanud selle peale mõtelda. Ja teine asi, ma ei tea, kas kõigest peab kasu olema. Aga see, kui raamatust paperraamatu kõrval on olemas ka digivariant, see kahtlemata võimaldab rohkematel inimestel tekstile ligi pääseda ja teistpidi aitab kaasa ka säilimisele. Missugust rolli võiks selline teoste digiteerimine omada meie kultuuriloo edasikandmisel ja eestikeelse kirjanduse jätkumisel ja edasikandmisel? Maailm on teatavasti väga habras ja me ei tea, mis ajad on tulemas, mis juhtub, aga kui me oleme oma kirjavara kindlustanud mitmel kujul, siis ma arvan, et sellest võib abi olla tulevikus. Nagu võisime veenduda, on ka autoritel väga hea meel, et digiteerimisega on nende teostele uus elu ja hingamine antud. Aga vaatame nüüd, kuidas see digiteerimine täpsemalt käib. Digiteerimises on siis vaja sul seadet, millega skaneerida, teavikut, mida skaneerida, raamatut. On vaja seda keskkonda, seda ruumi, mis peab olema siis hämar võimalikult neutraalsetes toonides. Et see on nii oluline, see digiteerija roll, et tema töö kvaliteedist ju sõltub ka lõpptulemus. Skaneerimine on üks digiteerimise protsessi osa ja ta on lihtsalt kõige visuaalselt ägedam vaadata. Aga sellega ei piirdu kogu digiteerimine, see on vaid üks väike osa. Nende raamatuskänneritega jõuame teha umbes 500 lehekülge tunnis. Aga see kõik sõltub muidugi materjalist, et kuidas ta on köidetud, kuidas ta avaneb, kas on üldse lahtised lehed, siis läheb palju aeglasemini. Sellel järgnevad siis kõik töötluse protsessid, arhiveerimine muidugi. Skaneerimisel kõige olulisem on see, et käed oleksid puhtad, klaas oleks puhas, raamat oleks terve ja puhas ja ilus. Ja et skaneerimisel ükski lehekülg vahele jääks, sest see on manuaalne töö, käsitsi tuleb lehti keerata. Failide töötlemiseks me kasutame siis spetsiaalse programmi, mille abil me lõikame skaneerimise ääred ära. Need me alguses jätsime sellepärast, et kõik info oleks esitatud, et sellest raamatust saaks kunagi teha ideaalse uue koopia, kui on vajadus. Aga lugejale me ikkagi lõikame need taustaservad ära,
sirgendame nagu teksti ja kontrollime nüüd üle siin nii-öelda päevavalges, et ükski lehekülg ei oleks ikkagi ka vahele jäänud. Nagu näha enim loetud materjalidest, annab digiteerimine ligipääsu kultuuri ja ajaloo kõige erinevamatele külgedele. Jakob, oskad sina lähemalt veidi selgitada, kui palju on aidanud raamatute digiteerimine kaasa just sellele, mida nüüd nägemispuudega inimesed saavad lugeda? Tegelikult viimasel ajal on see aina rohkem, sest et tänapäeval põhiline formaat meil ongi ju digitaalne. Kas siin on mõni kirjanduse valdkond või mõni äkki isegi minu poolest eriala kirjandus, mida tavalise nägemisega inimesed lihtsalt ei pruugi mõista, et mida see digiteerimine on nüüd avanud? Ma arvan, et siin on, noh, ja ka just selle projekti vaatas, et me ju läksime mindiga natukene kaugemale ka eskile sinna 20. sajandisse, et just selline vanem kirjandus. Sest tänapäeval on ikkagi see, et kui tänapäeval raamat tuleb, siis ta ju läheb juba, enne ta on digifail ja siis ta läheb paperi peale, eks ju. Ja nüüd, aga meil on vaja saada ka vastupidist varianti ja ma arvan, et üks suur kasutegur on kindlasti siin natukene sellise ajaloohuvilise inimesele ajaloolastele, kes meil on Eestis ka nägemispuudega. Kas nüüd tänu sellele EOD Open projektile, kus raamatuid digiteeriti, on juba sulle endale midagi kõrva taha jäänud, mida sa oled eriti oodanud või juba tead, et oled saanud sirvidagi? Ma olen seda valikut sirvinud, seal on tohutult põnevaid pealkirju, tohutult põnevaid raamatuid ja täiesti mind paelus selline pealkiri nagu Kaupmehe käsiraamat. Mis moodi õpetati kunagi välja kaupmehi? Vot see on see, mis, et see on alati tundunud mulle selline, noh, et kaupmehed on niuksed enam vähem pärilikud või siis hakkasid ise kuidagi katsetama, et neile ka käsiraamatud oli, see oli minu jaoks uudis. Ma kindlasti püüan ennast siis nii-öelda selliste 20. sajandi majandusteadmistega kurssi viia kaks juuks. EOD Open projekt on palju enamat kui lihtsalt raamatute digiteerimine. See on Euroopa kultuuripärandi säilitamine moel, mis arvestab nii autorite kui lugejatega. Veelgi enam, see on suur samm maailmasuunas, milles saavad osaleda kõik, hoolimata oma võimalustest ja eripäradest. Head lugemist!